Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, Revista Semanal Rimarininchik. Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqichallaykuna, panchillaykuna, kaynata riki chaykaramuchkanchik Rimarininchik nisqan programallanchikwan kunan 7 punchaw agosto killapi. Ya, 7 punchaw, ña huk semanantaqa 15 ña huk semana, agosto killapas. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, willakuykunam riki, kaykunam willakuykuna kay punchawpaq. Rimarichkasunchik riki chay Olimpiadas Francia 2024 nisqanpi ganachkan qarikuna, pero manayá allin qarikunachu. Rimasuntaq chay contaminación de la minería Paro Huanta, rimarisuntaq elecciones generales 2026 nisqanmanta y wakiqkunamantapas. Chaynaqa riki wawqillaykuna, pallaykuna, yaykuykullasunchikña willakuyman apurawllaman. Bueno, nisqaypina qallarisunchik kay Francia 2024 o París 2024 nisqan. Wapin ganachkan riki kay sikunakuypi chay boxeo nisqanpi. Qarikuna riki, aw. Y imaynanpi? Ari kan riki chay torneo femenino nisqa, o sea, warmikunapa chay tupanakuynin. Chaymi kay wiraquchakuna warmim kani nispa DNItapas hurqurunku, warmi sutiwan, warmi tukuspa chay maqllunkunaya, chay warmi malikunaya. Hinaspan riki presentakurunku, hinaspa participachkanku, hinaspa warmikunata lliw ganaparunku, qalla qalla kallpanmi sikuparun. Warmikunallaqa riki mana atillanchu. Porque qharipa riki mas kallpan wawqillaykuna pallaykuna kay asuntopiqa. Incluso kachkan críticas, qaninpa rimarqanchikña kay París 2024 nisqanmanta riki, aw. Iskaynin chay semifinalista nisqanman yaykuqkuna todo qarikama. Kay huk warmim kani niq kay uraypi kaq. Sutintapas rimasunñachu kaya. Hanan lawpi kaqpas igual. Warmim kani niq. Qaripura tuparunku, pero warmi sutiwan warmim kani nispanku. Tiriki qarikunapata prácticamente, qarikunapata nichkan, warmikunapata prácticamente quitaron riki chay trofeota riki. Y kay allin cuenta qukusqa kay París 2024 chaywan masta cuenta tukurunchik ñuqamanta qallaykuspa. Kay LGTB chay chaykunaqa qarikunapi paqariramun, aw. Warmipa favorninpim kachkanchik, apoyawayku warmikuna, qam género kankichik qamkuna, nispa warmikunata engañar warmikunata. Ari allinmiki yachasqanchik hina qarikunamiki sarupakuwanchik nispa. Sí pues, qarikunaqa riki kayna machistan, kayna waknam, ñuqanchik warmikunamiki kanchik, derechunchikta respetachisun nispa chay género purirachinku. Y warmikunañataq upa warmikuna pampachaykullaychik upa warmikuna nisqaywan wichiykullanku kay engañoman. Hinaspa ari allinmi luchaysiwachkanchik ñuqanchikpa derechunchikta nispa apoyaykunku chay leykuna aprobanankupaq. Y kunanqa kay Francia 2024, París 2024, París qarik Francia capitalninmi, Perú, Lima, anchaymi ninan. Ya. Chaypi riki wawqillaykuna, pallaykuna, qawachikuchkan niki warmikunata ganarunku, kunan semifinalman chayarun qarikuna. Y mana kay boxeollachu, kay mas claro y claro qawakuchkan wakiq chay pukllaykunapipas ya qarikuna ganachkan. Warmiman pachakuruspa, warmi tukuruspa, chaymi warmi mali nichkanchik, qhari mali, warmi mali, chaymi qichwachanchikpiqa. Ah, chay y warmikunapas, bueno, ganachkanku wakiqkunatapas kikin warmi peruana ganachkanku chay kallpaypi, kallpay medallakunata ganachakuchkanku. Pero kay boxeo nisqanpi qawachiwanchik mana chaynachu rikaw. Qarikuna kallpanmi hina warmillataqa riki rato riki sikuykarin chaylla sunsuyaykachin chaylla. Chaymi chay Mike Tyson nichkan, qamkuna warmi kankichik, ah ñuqapas kani warmima. Qhari warmi kaptikichikqa warmi pura pelearusunchik nispaña riki. Mike Tysonqa chiqaptapuni qhariya, pero rabiaruspan rabiayninpi chayna nichkan rikaw. Porque chay LGTB o chay ay nisqanpaq simplemente qam ninayki ñuqa warmim kani ya suficiente. Ñuqa kani qarim suficiente warmikuna kaspapas. Ñuqa kani kaymi wakmi ya suficiente porque chaynata nin paykunapa leynin riki, especial leytapas ruwakuykunkuraq riki paykuna rikaw. Bien, chayllata rimarinchik kunan minería nisqanmanta rimarisunchik. Ari kay Ayacuchopi achka parokunañam karun, paro Huanta, pasaq killakunapi, karunña paro de este de Vilcashuamán, paykunapas hamuspanku parorunku, wichqaruwanchik, y kunanpas parota ruwachkanku Huantapi. Ya, chaymanta kunanlla rimarisunchik. Imaynanpitaq kay parokuna kan, kay mineriapa contranpi, anki gobierno chaynataq minaman hapipakuqkuna ni, Perú es un país minero, minallawanmi kay Perú apu apu, sí pues es extractivista. Extractivista imayna chay absoluto, hurquspa suwakuspalla rikaw, nada qullqichata dejanku. Kaqaya kay Pallasca nisqanpi, quizás uyarirqankichikpas había una cantante pallasquinita, sunquchata waynuta takiq. Ancash lawpi chaqaya chay mina tallikuykun wawqillaykuna pallaykuna. Chaypa sutin riki derrame minero. Tallikuykun hinaspan hachacharun kaqa yaku kachkan paqway, putka, qillu, hacha. Kayri yaku purichkan. Chay minería chay tallikuykusqanku chay mayllasqanku yaku rikaw paqway putkay putkay. Chaysi chay yaku upyanakunata lliw hachacharun chay canalnin puriq canalchanpi puriq apanku riki yakuta yachasqanchik hina chakrakunaman llaqtakunaman. Cuenca del Río Plata, Tablachaca y Santa chay kimsan lawtas afectaron. Ña Centro de Emergencia Operaciones Regional más riqsisqa como CUER asuykunña hinaspa riki a ver hawakacharimunña chaypi chaypipas kasqa minería artesanal. Chay mayllasqanku yaku huchachinku rikaw, huchachinku yakuta chay huchaspan chay ukuman ukullaman riki chinkayku rikaw. Chay huchachisqanku yaku ya tallirukun. Chay minero es artesanalkunapa rurasqan. Anchaymi riki kay Vilcashuamanpi, Huantapi. Mana munankuchu kay minería artesanal nisqantaqa. Chaymi riki. Chaqay chaypi chay comunidad campesina de Pallasca lawpi kaqkuna, kay Ancash lawpi kaqkuna mañachkanku gobiernota daños ambientales nisqan karun chay empresakuna ya pagachun sayachichun porque kayqa a ver huk hawaqllamanta qhawarisqa bueno yakullami qachachakun. Bueno, yaku chay qachachakusqanqa riki limpiakurunqa yachasqanchik hina putka yakukunaqa pasaruqllami kaw paraykamun putka yakurirun purirun chaymantaq pasarunllami kaw. Pero mana chaynachu wawqillaykuna. Porque chaypi kachkan chay llasaq mineriakuna o mineralkuna nisunchik, metales pesados, ¿no? Chay mallasqanku chaykunas prácticamente chay mayuqa mana valeqña, ni challwapas, ni sapupas, ni ultupas manaña kanmanñachu chay yakupiqa. Mana valeqña. Y chay yaku purinan chay prácticamente total contaminado, o sea, mana valeqña rikurirun. Arí, mayllanmankuma chayta, pero mayñam mayuta mayllan karu karuta, lliw Vinchus mayuta mayllaruq hanayman qallaykuq tukurayta. Canalta ruranku riki yachasqanchik hina yakuchaman yakuchamantaqa wayquchamantaqa mayuchamantaqa pukyuchamantaqa apanchik yakukunata llaqtakunaman chakrakunaman aw parqukunanchikpaq llaqtapi runakunata upyananpaq uywakuna upyananpaq. Pero ima runamá kay qacha yakuta upyarunqa, uywapas qawaykuspa muskiykuspa pasakunqa hinaspaqa yakumanta kanqa. Entonces kay grave situación kay contaminación minera wawqillaykuna. Chaymi llaqtanchikkunapi mana riki permitinachu kay minakuna, sea minera artesanal o minera gran minería chaykunapas purinanta. Y wakna yakum kachkan wakanapipas Tía Mariapipas, waka Valle del Tambo nisqan Arequipapi. Harkakuy harkakuchkaptin kay Boluarte riki kaqlla riki quykun hina chaqay chaypis qachacharamun. Y chaypi runakuna hina yakuwan hina chay qacha yakuwan tarpumuchkanku imayna porque chay chaypi tarpumuqku machullay machu zapallokunata, chaypi tarpumuqku machullay machu este zapallos an cebollas rojas machullay machukunamanta papakuna riki. Y piñama chayta yachaspaqa rantinqa ya está contaminado wawqillaykuna pallaykuna. Chayta mikurunki chaynintinta ya nispa qampas contaminakuchkanki. Chayraykum wawqillaykuna pallaykuna, bueno, kay Pallasca lawta saqispa kay Huantaman hampuspanchik lunes punchawta qallaykullarqa paro wak Huanta lawpi paro antiminero. Lunes, martes, qayna punchaw hina Huantallapi rurarqaku parota. Chaysi carro illaqkunata lliw harkarunku riki, mana pasikanchu kaymanta waklaman, waklamanta kaylaman, incluso wakiq carrokunaqa hasta Abancaya purin chaykama illanmanku kasqa y harkarunkuña. Harkaruptinkuqa manan tiendakunapas kicharayanñachu, mercadopas kicharayanñachu, restaurante kicharayanñachu, hinaptinqa yarqaymanta riki paykuna, wakiq uywachayuqkuna, wallpachayuqkuna, misichayuqkuna purisqaku imatay mikuchkanku. Arí kay parokuna atrasomá chiqaptapuni. Más que nada huklaw llaqtayuqkunapaq llaqtayuq kaspapas, llaqtayuq kaspapas igual afectan. Kunan punchawpaq kaynalla paro astawanqa kay Huamangakamaña chayaramun. Pero mana kay Huamangapiqa parotaqa rurankuchu, pero sí movilizaciones wawqillaykuna pallaykuna. Movilizacionkunata kay Huamangapi ruran. Hina Huantapi chaqay huk motota vía chay motochawan purillarqa. Chaqay kañaykapunku wawqillaykuna pallaykuna motonta chay puriqpata, seguramente chay paro ruwaqkunaman tuparurqa rikaw. Lliwmi parochkanchik, qamqa imata motoykiwan purinki, apamuy motoyki, chayna chay gasolinallawan kañaykurqaku. Está paro antiminero. Paykunas exigichkanku gobierno central rikurimuchun, gobierno centralwan parlasunchikqa, pero Oscorima riki mama Boluartepa rantin rimachallachkarqa rikaw chay tayta Wayki. Ya, Waykiñam kunan sutin riki. Chay tayta Wayki rimachallachkarqa chay paromanta. Amaya paruychikchu, ñuqam tramitachkani, amañaya, amañaya, ruegakuq hinaraq. Ahí está, caravanas y caravanas de paro ruwaqkuna, qhipan kutiykasunchik. Pamansu carrokuna hampuchkanku. Waqa manam transporte públicochu manam. Esos son los huelguistas. Camionetawan, autowan, waqa hasta wakanachakunawan, lanchachakunawan, combichakunawan, illamuchkan mayta combis, combis, puro banderaqkuna, puro paro ruwaqkuna. Porque kay lawllaman hamuchkan, caravana ninku kayna puriqta. Mana waklawmanqa rinchu. Kayqa Huamangamanña chaykaramunku kaqaya. Huamangamanña chaykaramunku. Ahora un poquito vamos a ver. Ahí en camión también. Exactamente, sí, sí. A ver, nuevamente. Rikayna wawqillaykuna, rikayna wawqillaykuna pallaykuna. Los paristas llegaron compañeros de Paroman Huanta. chaykamullachkanku kay Como cancha, mira. Los paristas, ¿no? Paristas. Ahí en camión también. Están los paristas, paristas. Paro ruwaqkunaya. Waknaña suyullaña ayka carro chayarqamun. Kay Huamanga llaqtaman kunan punchaw. Esta movilizacionta ruranku gobierno regional, a Dirección Regional de Energía Minas, chayaramuspaqqa parquepiña, parqueñam kayqa, mana parquechu, no, calle, si es calle, no parque kasqa. Ahí están los motoparistas, ¿no? Policía, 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 policía motokunawan kasqa. Sí, policía es. Maytaq kay calle Óvalo, Óvalo Magdalena. Ese es Óvalo Magdalena. Kaypi chay parokuna Óvalomanta qallaykamusqaku, rikaw. A ver, a ver. Vamos a continuar viendo ya huk huk videotaña qhawarisunchik. Paro ruwaqkunamanta. Paykuna rurachkanku ama ya qachachawasunchu. Chay paro ruraqku, chay mina llamkaqkuna, chay mineros artesanal yakunchikta imatam upyasun, imawanmi parqusun, ari wakiqa palta, palta de exportación chaykuna riki wawqillaykuna panillaykuna. Hinaptinqa ciertollaypas imatañamá rantikunqaku. Chay minerokunaqa hawkachiki kusisqa apanqaku, suwakuspanku chay qurita, qullqita. Saqiytaq saqinqakuchiki chay gastaspanku qullqita restaurantekunaman, hotelkunaman, tiendakunaman rantipakusqanku. Ese es plazoleta parqueñachu, parqueña. Entonces, pero exportadores de palta, frutales, imapitaq quedanqa. Chayta antiriki Huantapi kaq wawqi yuyan riki, ya está, movilización, achkasu, achkasu, carro puntay huntaykamam chayamunku riki. Ahí está los que hacen paro. Plaza Mayor Huamanga nisqanpi puririykullachkanku. A ver, kunan huktañata, ay, imaman chay chayaruran, chayman me siente costuman, ¿no? A ver, vamos a poner otro videito más. Paro ruwaqkunamanta. Kay qaya callekunapi puriykuchkanku. Ahí está. A ver, audiotapas kichaykusunchikyá. Achkacham recorrerunku. Donde la sangre Ahí del está, pueblo los paristas. ahí se derrama. Huamanga cablekuna araña hinaña pinqay. Allí mismito florece amarillito, flor de retama. Amarillito, Ay, carropi wakuna amarillito, flor de retama. Chiki Huantapi carro Allí chinkaramurqa. mismito florece amarillito, flor de retama. Amarillito, amarillito, flor de retama. Hamuchkan waqipata hamukuchkan, algo así, mina, no. La sangre del pueblo tiene rico perfume. Tercer día de paro. Kunan puncha paqarinpas. Sangre del pueblo tiene Paykunaqa rurachkanku rico paro indefinido nisqanta, perfume. manam parollatachu. Yachasqanchik hinariki kay puntataqa paro Huele a 24 horas, jazmines, 48 horas violetas, chayman geranios y margaritas, kay a pólvora y Vilcashuamanmanta chayamuspapas dinamita. kimsa punchawllata programakurqaku, iskay punchawllata tukururqa, ¿no? Waykimi engañarurqa, kunanqa mana wayki engañayta atinñachu. Pero yaqa yaqallachusmi engañarun, ¿no? Está paristas wakunaña paro ruraqkuna, rikaw. Ah, kay waknaña suyllaña, uf, son miles. 6 de agosto de 2024. Esta imagen quedará en la historia de Huanta. Las personas que ustedes ven son de asentamientos humanos, gente luchadora, gente que viene de otros lados. Están luchando por el agua. Dile no a la minería, dile sí al agua. Imágenes que puedan resaltar para la historia de Huanta. Todo lo que ustedes están viendo son luchadores, hombres campesinos, maestros, docentes, alumnos, estudiantes de la universidad, regantes, campesinos de diferentes zonas que han llegado a la ciudad en este segundo paro. Vemos una gran cantidad de personas, una gran cantidad de ciudadanos huantinos, de aledaños, que todos quieren que el agua sea garantizado. Conviví con mi hermano durante Donde la sangre del pueblo ahí Ah, se bien. derrama. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna. A pólvora y Upallayña, ya. Ahora sí. Ah, pero kay Huamangaman chayarqamurqaku nirqanchik, kay Huamangapiña. Oscurimawan tupaykullanku waykiwan. Hinaspa riki waykiqa chaypi rimaspan prometikullan rikaw, anki waykiqa yaqa chay mama maman Boluarte o waykin waynan Boluarte hinaña wawqichallay panichallay yaw rimarin. Ah, Boluarte ima nirqam tu mamá nispa insultaptinku, corrupta tu mamá. Y waykiñataq corrupto, ignorante nin waykiñataq. Ignorante hapirun. Paychik llumpay umasapa, inteligente. Discriminachkan llaqta runata. Tú eres un ignorante por criticarme, por hablar mal de mí, ninchik aw. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, antapi kaqkuna mana engañachikuy munaspa riki rimanku, incluso nin riki aw, presupuestotam conseguimusunchik, alli allinma Rolexwanmi conseguimunki nispa niykullanku. Yaqallam Oscorima imanakunpas chayna niykullaptin. Aruyasunchik Oscorimapa chay Rolexninmanta. Chay paropimiki gobierno no, no plaza principalpi ma tupaykun kunanmi tuparachikun imaynanpiya chaskiykun Huanta runakunata campañata ruwasqanraykuchik campañatañami rurachkan porque ña incluso chay candidatokunapas sutinkunapas pirqakunapi chaypi wakpi pintachikuchkanña. A ver, uyarikusunchik. ¿Quién es el que busca relacionarse con los ministros? ¿Quién hace los expedientes técnicos? Los alcaldes. ¿Y quién hace? ¿Cómo hemos sacado los presupuestos? ¿Con qué vamos a sacar los presupuestos? Con Rolex. Vamos a dejar la broma. Tranquilos. Tranquilos, hermanos, hermanos. Nadie quiere ¿Quién es el que busca relacionarse con los ministros? ¿Quién hace los expedientes técnicos? Los alcaldes. ¿Y quién hace? ¿Cómo hemos sacado los presupuestos? ¿Cómo vamos a sacar los presupuestos? Con Rolex, waykisito. Chaynam pasakuykurqa kunan punchaw. Cabrachosmi gripe hapinayawachkan. Entonces, Rolexwanmi presupuestota conseguimunki niykullanku. Mana chayllachu, wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu. Aw, kay waykiqa, kay uranman chay waykimantachu manachu waykimantachu. Ah, ima nirqataq wawqillaykuna pallaykuna? Empresarios mineroskunataqa imaynatapas wischusunmi nispa, pero mana chayllachu. Llapa runata engañananpaq ima nirqataq kay waykichallanchik wayki? Mana atisaqchu chay rurayta, manachum qaryarusaq llapa chay minerokunata? Renunciasaqmi mana atispayqa nispan rimarqa. Llapa runaq chaywanqa, ah, va a renunciar, entonces está bien, cumplinman palabranta. Chayqa qatu qatun engaño wawqichallay panichallay, imaynam renunciarunqaqa atispanpas o mana atispanpas. Ruwarqani atinmi mana kaqay kayllapi wakllapi quedaron nispa chikaqlla muyuykachinqa. Kunanqa riki simisapachallan rikurirun manamiki obras y palabras kanñachu. ¿No? Obras y no palabrasmi. ¿No? Kunanqa riki simillanñam atipakuchkan palabras y no obras. Hukkuna punta pasaq tayta Ruwapa obrankunata hapikuykuspanmiki. Kamas ñuqaqa yaykustin inaugurastin deq fistuchallatan dejasqataq. Alabakun. Y kunan nin, manachu atisaq chay minerokuna qaryayta, manachum kay rimasqanchikta cumplirusaq, renunciasaqmi. Pero ima nintaq chay este ley wawqillaykuna pallaykuna? Jurado Nacional de Elecciones, ima nintaq? Nin cargo de gobierno regional es irrenunciables. Mana renuncianmanchu. Prohibido renunciar. Mana ninmanchu ñuqa renunciachkani. Mana, mana, mana. Imaynallanpim ari pay anamanta chay cargonmanta hurqusqa karunman por vacancia, vacanciami funcionarunman, pero llaqta qaryaptin. Wañukuspan eso riki, imaynataña wañuqta kawsarachimunki riki, munay mana munay dejan cargonta wañukuspaqa. Y llumpay nisyuta unquruspan, manaña unquruspan ati imanmanñachu, kamallapiñapas, manaña puriy atiqpas, bueno kanman riki motivo riki, chayllapi wawqillaykuna pallaykuna payqa renuncianman. Chayllapi, pero casi casi obligasqa hinaña riki, porque wañukuspaqa imaynatañam kutirimun hinalla gobernaq ya munay manam hukña churana. Chaynata nin wawqillaykuna pallaykuna. Llapa runata chay renunciarusaqmi mana atispayqa nispa engañayta munarqa kay wayki. Ah, vacancia misaq kanman wawqillaykuna, vacancia. Ima nirqataq kay mitinninpi runakuna? Kunanmi susiqa firmaykusaqku ganaswan chay vacanciata. Haykataq kachkaniku, qawaykuwayku, tayta wayki. Llapachallaykum kay paro ruwaqkuna firmaykullasaqku. Qam chay gobierno regionalmanta ripuchakunaykipaq nispa niykullanmanku karqa llapa llaqta runa wawqillay panichallay. ¿Ah? A ver si, a ver, un videito más. Vemos. Kayta qawarunchikñachus, maw. Kaytam qawaranchik icha imaynam chay. A ver. A ver, a ver, a ver, a ver, vamos a colocar. Porque kaypi huk qawachkani, no sé si será lo mismo. Ayna chayllam riki. Bien, wawqillaykuna panillaykuna, bien, bien, bien. Chaynam kachkan kay asunto de la minería. Minería asuntomanta. Imaya pasakunqapas. Haykaya pasakunqapas. Hinallachiki paqarinpas paruta ruranqaku porque ni prometikunmansi kasqa kay tayta Wayki paqarin Huantata rispa Huantapi paruqkunawan parlaykuyta. Kunan rimasqallanta rikaw. Hinaptinmi wakiq nichkanku hamuylla hamuruchun Huantan Huantapiq chaskisaqkuchuqay qhariaramusaqkum nispa. Atiramunqakuchu qhariyayta imaynachá wawqichallaykuna panchallaykuna imaynachá. Asisqa simiwanqa rabiaynikipiqa imatapas rimawaqya. Bien, más willakuy wawqillaykuna pallaykuna más rimakuy kay programallanchikpi kunanriki rimarisunchik yachasqanchik hina. Venezuelapi kachkan sasachakuy y Maduro riki niykamurqa qayninpa llapa cancillerkuna ripuychik kay llaqtaymanta y kaymantapas riki ama quedanankurayku ari llapa cancillerinchiktam pusakamuchkanchik mana pusamu atipanakuy chayqa rikaw quién ganó primerochu paykuna qhariaramun icha ñuqanchikchu retirakaramunchik. Pero igual pasakurun rikaw hinaptinsi wak Venezuelapi wasinchik riki porque wakpi chay embajadaqa peruanopa wasinmi. Manachá chayman rispanchik chaypi samananchik puñunanchikpaq hotel hinachu pero sí chay embajada es propiedad del Estado peruano. Igual kay Perú suyupi kachkan embajada venezolana chay embajadapas Venezuela llaqtaman pertenecen mana ñuqanchikpachu. Ya, aunque huk lotichalla, iskay lotichalla kaspapas, huk wasilla kaspapas paykunapa. Chaymi chay soberanía nacional. Chay chay convenios internacionales cumple rikaw. Chaypaq chay kichanku embajadas, consulados rikaw. Tenga wasinchik, estadopa wasin Venezuelapi karqa, chay funcionarqa embajada, chay kunanqa vacío kachkan. Mana peruano masinchikkuna chaypi tiyanñachu porque chay tayta Maduro riki qhariyaramun. Y chay qhariyaramusqanwanqa problema kachkan, manaña chay visas, manaña chay salvoconductos, pasaportes nisqanta hurquyta atinqañachu peruano masinchikkuna wak Venezuelapi. Y kay kay Perú suyupiñataq venezolanokuna manaña atinqañachu tramitakuyta ima papeltapas nisunchik ya. Actas de nacimiento, kunaq actas de nacimientokunapas internetllapiñamiki, mana chayta atinqakuchu hurquyta. Pero internet atin kasap kachkata imayna, no, no, no. Imaynanpi? Porque kay Perúpa chay llavichan chay internet sapaqmiki. Porque yaykunanku chay sistema nisqanwan clavichawan rikaw kay embajada ukupi. Tenqa chay manaña llamkaq kaptinqa piñamak chay clavichanwan kichanqa hinaptinqa chay principalmente partida hurquy, partida nacimiento, defunción, matrimonio chaykuna hurquy o chay pasaporte, wakiq papelkuna, certificado de estudios, títulos chaykuna hurquy suspendikurun de manera indefinida. Kay gobierno peruano yanqatay chayta ruran rikaw. Gobierno estadounidenseman sayapakuspa rikaw. Kasuchan riki gobierno imapaq chaynapi riki hina kay gobiernonchikpas hawkalla tiyachakunanpaq riki ay kasuwachkanchikmi titirinchikmiki chayna dejachasun hina gobiernachasun ah chayrayku rikaw. Ah, hinaptin imataq pasakurunqa chay Venezuelapi wasinchikwan? Chaysi kay gobierno peruano parlaykun Brasil llaqtayuqwan. Ah? Brasil gobiernowan. Brasilwanqa mana Venezuelaqa chiqninakunchu, mana qhariyanakunchu, ripuya ninakunkuchuqaya. Hinalla tiyachkanku brasileñokunaqa embajadapi. Chaysi kay gobierno peruano rimarun gobierno brasileño hinaspa encargakuchkan señor gobierno brasileño wasiykutaya qhawaripuwankiku munaspayqa chay campo kachkan puñukuychik samakuychik ya está. Embajadayku qamkunapa makikichikpi nispa nichkan. Ahí está, pues dice Brasil asume representación diplomático consular del Perú en Venezuela tras ruptura de relaciones. Mana chayllachu Brasilta niykurun señores brasileños kaypi ariki tramitikunatapas yanapaykuwayku. Pero mana chiki gratischu, seguramente gobierno riki, ah, sueldoykichikta chiki pagapusaykiku nimanpa riki, maypim gratisqa. Ari ari yanapasayki ninqaqa, sueldoraykuqa riki ya. Ganarqanchik 10 mil dólares, a más 5 mil dólares, vamos a ganar 15 mil dólares, ya no importa, le ayudamos. Ninku chiki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata rimarin ministro de Relaciones Exteriores del Perú, Taita Javier González Olaichea Franco. A partir del 5 de agosto, o sea, hayninpa punchawmanta lunes mantas, gobierno brasileñoña waqaychanqa chay wasinchikta wak Venezuelapi tarikuqta y chayñataq yanapanqa, bueno, chaypi tiyaykunqaku brasileñokuna hinaspa yanapanqa chay tramitikuna ruraypipas. Asumirá la protección de los intereses peruanos en Venezuela, nichkanmi, intereses peruanos nichkan, manam interés del local nichkanchu, o de su casa, de su embajada nichkanchu, sino intereses peruanos. Entonces, chay ninanqa riki entendiykusqaqa chay amplio tramitikuna, chay wasi cuiday, y ima problemas kaptinqa gobierno Brasil, Perúpa sutinpi solucionananpaq. Chay chay significan chay kimsa cosa, quizá hasta más raqpas sumaqta qatipaykusqaqa. Chay riki kachkan a través del convenio Viena, relaciones diplomáticas consulares y cooperación consular para ciudadanos y custodia de locales diplomáticos peruanos. Tenga chay wasipi imachakunapas karqa, maquinakuna, computadorakuna, sillakuna, chayta riki waqaychaykuchkanqaku. Ahí está pues. Chaymanta imatawantaq ninchik? Ah, de María Corina Machado. María Corina firmaykun hinaspa ña firmarukunkuña papelta. El nuevo presidente es Edmundo González, hinaptinsi kunanqa llaqtakuna, gobierno Estados Unidos manta qallaykuspa riki ña. Vamos a reconocer al gobierno Taita Edmundo González como presidente electo de Venezuela. Y según el Consejo Electoral de Venezuela, pim ganaron Maduro. Imamanta hapipakunku Edmundo Gonzálezmi ganaron nispa a boca de urna nisqanman. Kay Perú suyupipas boca de urnapiqa achkañam experiencia kan, chaymi hasta chay boca de urnakunataqa ama chaqchumusunchu nispa leykuna prohibinakuypas karqa. Chay boca de urnapiqa hukmi ganan. Nachu boca de urnapiqa hasta na ganarqa mama Keiko, pero votopiqa ganarqa Ollanta, Toledo, PPK, Castillo, pero boca de urnapiñataq ganan Chay boca de urnataq a propósito chik chay publicaykanamurqaku en un 61% o 63%. Edmundo González ganó, pero imawantaq chayta yupanku, chay boca de urna nisqanwan, chay conteo rápido nisqanwan. Conteo rápidoqa, bueno, allinraq riki, pero imawantaq publicamurqaku ganarunmi Olaechea, incluso publicacionkuna nirqa, fin de Maduro, nuevo presidente, cayó la dictadura, chaynakunata hasta prensa peruana, como RPP, Canal 4, Canal 2, Canal 5, chaykuna publicamurqaku hasta redes socialespi publicaqkunapas. Ñuqapas nirqani, ganaronchik seguramente chay boca de urna niptinqa. Pero nirqanitaq suyananchikmi chay resultados nisqanta chawpi tuta o paqarinpaq ñam yachakurunqaña pim ganasqan. Kayqa boca de urnollaraqmi kayqa chay yupayllaraqmi, ni siquiera conteo rápido, ni conteo rápidopas kararaq chaymanqa. Chay qawachinanpaq imaynata ña haynim nirqaykichikña kaqay kay Ayacucho Punopi mana Keikopa karqachu ni chulla votopas wakiq misakunapi. Huk ejemplo tupachiypi. Pero Limapiqa wakiq misakunapiqa ganaparurqa Keiko, mana Castillochu. Y wakiq misapi kay Ayacucho, Vinchos incluso, o Apurímac, Cusco, Puno chaykunapiqa misakunapi ni chulla votopas karqa chaymi imaynanpitaq mana chullallapas votoy kanchu ñuqapaqa. Fraude, fraude, fraude nispa kunankamapas mama Keiko nichka anchaytam wakpipas aplicachkanku. Seguramente wakiq misakunapi kay Edmundo González ganarurqa rikaw. Paykuna artirunku allin suta rikaw. Solamente cuentarunku paykunapa ganasqan misakunallata. Esta mesa hemos ganado con 60%, en esta mesa con 50%, en esta mesa con 80%. Wakiq misapiñataq ganarqa Maduro rikaw. Chay Maduropa ganasqan misakunataqa no, ama chaytaqa yupasunchu, ama chaytaqa, ama chaytaqa nispan yupaparunku chay Maduropa ganasqan misakunata qipanchaspa, mana yupaspa ganasqan misakunallata nichkanriki un 40% chayna actas computables nisqallantas presentaron riki kay María Corina. Ya ves, kaqay llapallan actapi ganachkan Edmundo González, mana Maduroq gananchu. Y como llaqallan llapapi casi la mitad kaqay actakunapi ganachkan Edmundo González, por lo tanto paymi ganador, manam Madurochu. Maqtachata artinku, maqta llullakunanpaq artinku yarika. Quizapas engañarunman mana kay redes socialeskuna kanmanchu hinaptinqa, mana kay Facebook, YouTube, Twitter, Instagram chaykuna mana kaptinqa creerachiwaswan yarika, puntataqa chayna creechikuqku llullakunawan. Aw, llullakunawan creechikuqku. Pero kunanqa mana riki ima llullakunapaqpas valen facilta ñaypachkanku, pero hasta chiqapchasqapas chay llullakunawan pakachkankuya chay chiqap kaqkunatapas. Chaynam pasakun wawqillaykuna pallaykuna, así que pampachawachunku chay llapa venezolanokuna mana paykunaman sayapakusqayrayku. Kaypiqa imam kaqtam rimananchik wawqillaykuna, porque kay rimanapaq ari analizarqanchikmi achka politólogos, analistas chaykuna imaynata haykaynataq chaykuna kasqanta. Mientras kay Consejo Nacional Electoral nisqan chay Venezuelapi kaqñataq riki yuparun llapanta riki a un 80, 90%. Mana riki aklarunchu kay Maduro ganaqllataya yuparusunchik, amaya chay Edmundopa ganasqantaq ama nirqachu kay María Corina y pay kastakuna hinachu. Aw, y chaypiqa ganaron mana ni karuwanpaschu, hay un 51 a 52% na chaychallawan. Yaqalla hayparurqa riki, aw. Yaqalla hayparurqa. Nada chayllawan ganachkanqa. Pero kay boca de urna nisqanmama hapipakunku. Y chay boca de urnaman hapipakuspama kay chaqwakunata rurachkanku. Seguramente gobierno peruano, aquel gobierno, ña, el gobierno peruano reconoceron ya. El gobierno es Edmundo González. Otro Guaidó, Guaidó chaynami gobierno karqa. Mana ministroyuq, mana palacioyuq, pero gobierno sa. Igualito va a ser Edmundo González. Ya, chaynam kachkan elecciones, wawqillakuna, panillakuna, wak Venezuelapi. Ah, hawan hawanlla kachkasunchik, lograrunqakuchum chay mana allinkuna, porque Maduro nichkan rika, llumpayta hikutakunkichik kaykuna hinaptinqa llapa petroleotam entregaykusqa llapa anakunaman BRICSkunaman nispa. Tinqa BRICSkunaqa kunanqa potencia mundialmiki, Estados Unidos sapachallan manaña atichkanñachu rika, haypakunñachu kunan Estados Unidos. Perdichkan, fracasachkan imakunapipas. Pero BRICS ya es potencia, por ejemplo, BRICSman pertenecen Brasil, BRICSman pertenecen Rusia, BRICSman pertenecen India, BRICSman pertenecen China. Y Brasil, Rusia, India, China, cada uno potencia kanku rurayninkupi. ¿No? China, tecnologiapi y kayna productokuna ruramuypi, chay industria nisqanpi. Brasil a nivel Latinoamérica, Estados Unidos, México, Canadá y Brasil, chay tawanmi potencia mundial. Tenqa allin qullqisapacha, sapisapacha Brasil. Igual Rusia, manachik llumpay hatun hatun potenciachu, pero ahí está, pues, gobernachkan rikaw, munaychakuchkan. E India, China qipanman qatiq tecnologiapi. Y Sudáfrica, y más llaqtakunarqa, antes Argentinam lluqsirun, aw. Kunanqa yaykuyta munachkan Venezuela, ya yayku imarunqachá. Yaykuyta munachkan Bolivia, yaykuyta munachkan más de 40 países. Chaymi nichkanku riki kay BRICSkunaqa gobiernan 30%. Chay 70% puchuqtañataqmi llapallan llaqtakuna rakinachakun. Qullqita, qullqimanta, riquezamanta rimaspa. Riqueza en todo sentido, petróleo, oro, plata, económico, empresa, llapachampiña. Mientras Estados Unidos, sapachallan, está a un 18%. Europa está a un 10, 12% y Reino Unido está a un 3, 4% y China, mana haypanchu, mana haypanchu. Casi un 40% BRICSkuna dueño. Hinatin kunan kachkan BRICSkuna potencia, nichkan entregaykusaq BRICSkunamanmi, BRICSkunawanñam qam tupanakurunkichik. Chinawan, Rusiawan, aunque Rusiawan mana atipanakuspapas riki Chinawan riki, y Indiawan, incluso Brasil. Brasil yaykuchkan kay gobierno peruanopas. Cuenta tukustinchu, mana cuenta tukustinchu, embajadata entregaykun Brasilman. Brasil, BRICSkuna, a través de Brasil, llapa petroleowan dueño kanja. Chaymantachus qhawapayachkani, porque Brasil es miembro del BRICS. Y ima nichkantaq Maduro, ñuqa BRICSkunaman entregaykusaq, pitaq BRICS cercallapi? Brasil. Brasil como hanachallan Venezuela, y yaykuykuspan llaqaya casa de gobierno peruanota ña administrachkan, chay administraykunqa llapa chay petróleota y Estados Unidos vacío maki quedaronqa. Ichachum chay mama Corina González ninti yaykuruspan ya Brasil ripuy nispa qhariaramunqapas. Ya contratoykuna kayna wakna invertisqa Venezuelapi ya tantos millones cuestan. Cobraykunqa imawanma pagaronqa qullqin kachkanchuma por embargo estadounidenses. Son asuntos wawqillaykuna pallaykuna ancha iñata riki ya Brasilta dejasunchik, BRICSkunata dejasunchik. Frentamun, a ver, Fetramun. Paykuna wawqillaykuna pallaykuna Fetramunpa citachkan riki aw imapaq a todos los bases para el 26, 27 y 28 de agosto. Jornada de lucha nacional para derogación del nocivo inconstitucional artículo de ley 32.103 que elimina negociación descentralizada de condiciones de trabajo de incidencia económica. Chay ley wañuchinankupaqsi huñunakuchkanku llapa Citramunpi kaq, Fetramunpi kaqkuna. A nivel Huamanga, a nivel Vinchos kachkan huk iskaylla kaspapas, pertenecen Fetramún y llapa distritokunapipas rikaw. Entonces, paykuna rik jornada de lucha nisqanman qayachinakuchkanku, parotachu ruranqaku, movilizaciontachu ruranqaku, Limatachu illanqaku, porque Limatapas achka kutitañam illarunku paykunaqa. Pero mana ancha publicasqachu paykunapa ruraynin, chay mana prensa ñanchikuna yachanchikchu riki. Aunque ñuqa yacharqani, pero mana sumaqtachu riki imamanta haykamanta paro ruwasqankuta yacharqanchik, chaynapi mana sumaqtachu publicarqanchik rikaw. Pero kunanqa kaqay kachkan incluso pronunciamientonku rikaw. Bien. A ver, más rimari wawqichalay panichalay más rimari. Ah, venganza de la derecha mafiosa. Kayninpaq qawarqanchik kay mama Patricia Chirinosta riki localmanta qaryarurqaku riki, ah, fuera, fuera nispa hinaptinsi chay harquqnin kanman karqa hina localniyuqlla riki, pero mana dueñochu sino llamkapakuq riki. Chaymi riki chay llamkapakuqta quejarukunku kaynawsayki, waknawsayki, multarachisayki, wichqarachisayki nispachiki dueñonta amenazaykurqaku chay mafiosa mama Patricia Chirinos llapa pandilleroyta mandaykamusaq desde Chalaca, de Callao, chaymanta mandaramusaq hinaptinmi localniyki chinkarachin imatachik amenazaykurqa hinaptin chay localniyuq kasuchakuspan harqurullan chay trabajadorta wawqillaykuna pallaykuna. Fue despedido. Pero ichaqa kay trabajador riki quejakunan chay chay empresata chay localniyuqta sayachipunanpaq. Ima nispas harqurun aquí no permitimos violencia de ningún índole nis chay wintuwan rikaw qaryarunman kasqa. Ayer la venganza, gobierno kaspaq atiysapachay kachkan, ina chaynach kachunku, waknach kachunku, huk punchawmi paganqaku riki llapa chay rurasqankuta. Chay mana allin ruraykunaqa altoman rumi chuqachkaq hinas o altoman tuqachkaq hinas. Y altomantaqa kutiriykamuspa kikillaykita riki hapirusunkiman. Esa es la ley de la cosecha. Siembra y cosecha. Tarpunki papata, papata cosechanki. Sarata tarpunki, sarata cosechanki. Rumita tarpunki, rumita cosechanki. Así que cuidadito, mama Chirinos. Ley divina ñam qamta qatipaykusunki, mama Boluartito wakiqkunatawan. Chaymantaq salvarukunkichuqaya. Mana allin kasqaykimanta chiki runapas chiqnisunki huk chuya allin runa kasqaykimanta. Bien, más rimari wawqichallay, panichallay, ahí está. La dictadura. Imanintaq kay dictadura mama Patricia Chirinosmanta, kay congresistakunaya. Manam permitinchikchu ningún tipo de violencia. Congresistakunataqa manam imatapas haykatapas rinmanmankuchu contranpiqa. Ni chulla chukchachallantapas manam chutachaykumankuchu, manam ni tanqayllapas tanqaman ni hapiyllapas hapiyun ni mana consciente manapuni manapunim ellos son malos, malos, malos chay runakuna, malos runakuna. ¿Eh? A ver, chayta yuyaymanarisunchik. Mientras kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna wañuchirqa llaqta masinchikkunata runakunata hinaptin congresistakuna ima nirqataq felicitaciones mama Boluarte nispa taqllakurqaku. Chay llapa protestaqkunata wañuchichkan wañuchiy ichaqa congresistakunapuni nirqa llapa ejercitota llapa policiata manday llapa tanquetas aviones llapa armantinta hinaspa chay terrukukunata wañuchimuychik nispa kusikurqaku tanqarqaku. Mientras congresista masinkuta tupaykuptinqa no, ninguna violencia aceptamos, pero gobierno violenciata ruwan llaqtata No, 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 allaqta sí hay que violentar, hay que matar, hay que masacrar, hay que desaparecer. Ay, tucos. ¿Qué tal hipocresía del gobierno y qué tal hipocresía del Congreso dictatorial wawqillaykuna pallaykuna? Maqta, hipócrita, hipócrita. Paykunata tupan hinaptinqa, no, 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 no. Pero llaqta runa kaptinqa, sí, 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 dale duro, dale duro, maqaychik llapa militarkuna, policiakuna chay llaqta runata haytapaychik, tukuychik imapim chay protestachkanku ñuqanchikpa contranchikpi, gobiernopa contranpi. Pero paykunata insultaykunku. No, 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 esas personas son malos, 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 por lo tanto, no permitimos eso. Ay, wawqillaykuna pallaykuna chaynam kay llaqtanchikpa, pero chaykunata mana permitinanchikchu wawqillaykuna pallaykuna, más bien corregisunchik chaykunata ñuqanchikkuna. Tayta Diospa ñawpaqninman churasunchik chay mana allin ruraykunata, chay mana allin runakunapata, payñamiki chaninninpi qupunqa. Aunque mana creyentikichikpas justicia divina existe wawqichalay panchalay. Elecciones 2026 chaymanta ñawincharisunchik ña chaypi yacharisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Qallaykuyninpaq Partido Político Perú Moderno, Perú Moderno, chay Perú Moderno qarikinapa mao chay añañuspa aw. Ah, Partido Perú Moderno. Wawqillaykuna pallaykuna kay tayta ex Agua Pavel Bellido paymi riki kay Partido Político Perú Modernoman yaykuchkarqa Pavel Bellido. Hinaspan riki chaymi yaykuruspaqa como paypa partidon con Movimiento Regional Agua yaykuruspaqa imañam tuparun a convenio. Eso se llama alianza. Eso se llama, bueno, chay iskaylla, ¿no? Convenio, alianza. Bueno, huk rimaytawan taruspaqa, bueno, chay suti. Ya, entonces chay ukumi yaykuruspa riki ña Pavel Bellido a Movimiento Regional Agua nisqanta haykuchkarqa kay partido político Perú Moderno ukuman. Pero imanintaq kay Perú Modernokuna Pavel Bellidomanta. Aquí está el comunicado, wawqillaykuna pallaykuna, Comité Ejecutivo Regional de Ayacucho, Perú Moderno. Imanintaq, a ver, ñanchaykusunchik ya, pobre Pavelito, imata ruwachkanku, a ver. Partido Político Perú Moderno, comunicado, Partido Político Perú Moderno saluda a la población en la región Ayacucho, agradece su adhesión a nuestra organización política que venimos construyendo, sumando esfuerzos para lograr el desarrollo y progreso de nuestro amado Perú. Ah, chay saludar, con mucha complacencia y con encomio recibimos a la población que está organizando de manera voluntaria y espontánea con el objetivo de fortalecer nuestra organización política. Instamos a seguir sumándose a este gran proyecto político que todas las sangres y construir un país justo, actualizando a igualitario, Perú moderno. Por ello llamamos a la ciudadanía a sumarse a través de la estructura orgánica reconocida. Chaymi nichkaniki llapa runakuna afiliakamuychik, ñuqanchik llamkasunchik nispa. Bien, ese es libre, pipas munaqya afiliakuchun, mana munaq mana obligatoriochu afiliakuyqa rikaw. Ya, chaymanta uranpi nichkan oportunidad insta a comunicar que el señor Edilberto Soto Tenorio ha sido designado en el cargo de coordinador regional del Partido Perú Moderno para la región de Ayacucho por el señor Wilson Aragón Ponce, presidente fundador del Partido Perú Moderno. Ratificado por la doctora Julia Príncipe Trujillo, presidenta del Comité Político Nacional, reconocido por el secretario nacional de organizaciones, señor Rolando Vallejo, a quien viene ejerciendo desde el 13 de junio del 2024 las coordinaciones necesarias en estricto respeto a la estructura formal y el diario de nuestro partido. Kaypi nichkan llapa miembro junta directiva, comité regional, nacional, orgánico, etcétera, etcétera. Riqsiniku solamente kay Edilberto Soto Tenorio payllam kay Ayacuchopiqa coordinador regional del Perú moderno nichkan. Paylla, único coordinador. No hay otro coordinador. Ya. Chaykamaqa allin. A ver, uranman nichkanika. Perú Moderno es un partido político amparado en el mandato constitucional, promueve y fortalece y los cimientos fundamentales de la democracia y el libre ejercicio de los derechos civiles. Por ello que cualquier ciudadano de nuestra región puede incorporarse a través de la afiliación partidaria de manera libre, consciente de este modo participar activa organizativamente en la toma de decisiones políticas de nuestra región y el país conforme a los idearios y estatutos del partido. Al mismo debemos informar que el acuerdo y al comunicado del presidente Partido Político Perú Moderno a fecha del 02 de julio 2024 se pone en conocimiento que el Partido Perú Moderno no ha celebrado acuerdo, pacto, alianza. Ajá, ahí está. Pacto, acuerdo, alianza, convenio, ¿au? Con ninguna organización política. Asimismo, el partido político no tiene a la fecha ningún candidato definido para presidente, senador, diputado, ni plancha presidencial. Ayacucho, 6 de agosto 2024. Qayna punchaw kay comunicado ruraykamunku. Tayta Pavel Bellido yaykururqa kay Perú Moderno ukuman hinaspa payqa riki ña lanzakuchkarqaña kikillanmanta como candidato al gobierno regional. Ah, como paypa kan riki partido y chay partido uku partido regional, pues partido regional o movimiento regional y chaywan riki, ah, yo tengo mi gente, yo tengo mi gente nispa rima imarqapas. Y chaytam aclaramuchkan manam convenio, alianza, acuerdo o imayhinpas manam kanchu. Manam pitapas lanzanikuraqchu. Ni presidentepaq, ni senadorpaq, ni diputadopaq, ni para nada, manam pipas lanzasaq kanraqchu. Chayraqchiki chaytaq lanzasunchik, manam kunankama kanraqchu. Entonces, el autoproclamado Pavel Bellido, imapim quedaron? Hawapi. Ah. Ahí está Ayacucho, 6 de agosto 2024, Comité Ejecutivo Regional Ayacucho, Partido Político Perú Moderno. Ah, entonces, Pavelito, corregichakuykunanchik riki, pay riki kikillan riki, ah, ñuqami kani líder riki, ah, yo voy a ir con Perú Moderno al gobierno regional de Ayacucho nispaña seguramente, o quizá quizá riki, congresoman o diputadoman o senadorman, no sé, mayqinman ya, chayta Jurado Nacional de Elecciones riki nimunqa senador, diputado kanqachu o si congresistallachu kanqapas. Ah, entonces, ¿qué pasó con Pavelito? Quedó fuera. ¿Qué va a pasar con Pavelito? A ver, ¿qué va a pasar con Pavelito? Y más puntaman kaykunata qhawarichkasunchik, ya Pablito, ya tienen que afiliarte a un partido donde te acepten tu liderazgo. Ah, parece que en Partido Político Perú Moderno no te quieren. Acomodakuchkarqanki rikaw. Mejor paywanña rirusaq chaypiqa lanzakuspay ganarusaqmi nispañapas nichkarqa. No te quieren, pues, Pavel, no te quieren ahí en Perú Moderno. Está pues. Ah, huktachik lanzayta munachkanku, su candidaturata rikaw, limpiochata. Nisqankupina. Pero quizá hacha hachapas ukunqa hawallan limpiochaqa imaynaya kanpas. Así que, ¿qué pasará con señor Pavel Bellido? Hamuq punchawkunapi chaykunata masta rimarillachkasunchik wawqillaykuna panillaykuna. Continuamos con elecciones generales 2026. Kunanqa rimasunchik huk partido politicomantaña, manaña Perú Modernomantañachu. Pimanta. Vamos a hablar del Tayta Puka Bellido. Puka Bellidopa kachkan partido riki wawqillaykuna panillaykuna, proceso de formación. Incluso letrerokunatapas ruwachkankuña rikaw. A ver cómo se llama su partido. De este convoca, a ver. Perú Consciente, anchayna sutin partido. Partido Político Perú Consciente. ¿Ya? Perú Consciente. Chaymi partido kay tayta Guido Bellidopa. Riqsisunchik pitaq kay Guido Bellido. Desde Congresoman yaykusqanmanta kunankamalla, porque qhipataqa mana yachanchikchu rikaw. Pero averiguaykunallam chayqa, averiguaykunallam chayqa. Pero kunanpaq mana yachanchikchu nichkanchik. Claro y clarita. Guido Bellidomi yachasqanchik hina yaykurullan Congresoman lápiz pachayuq, lápiz qillqayuq, lápiz nintakama. Hinaspañataq lapizmanta karunchakurun rikaw, incluso ha sido ministro premier de Tayta Castillo. Aw. Hinaspañataq musuq bancada, plancha, más que bancada, bancada congresal, chaynam sutin rikaw. Plancha congresal, bancada congresal. Chaynintakama yaykuykun tayta Guillo Bellido huk partido. O sea, primero renunciakururqa riki lapizchakunamanta karunchakurun. Hinaspan formaron huk partidota. Congreso ukullapi. Ah, imam sutin paypa bancada imam karqa democrático chaynachu karqa chaypi tarikullarqa. Y chaypi kachkarqa llamkachka, pero kunan kay punchawkunallapi, kay semanallapi, kay musuq mesa directivallawan tayta Guido Bellido rakikurun chay huknin bancadamanta hinaspa kunanqa kuskanchakuykun a Podemos Perú. Podemosmanña kuskanchakurun. Ah, hinaspaq imapitaq quedaron partidonqa? Perú Consciente. Kay runaqa mana allin ideologiayuqchusmi aw. Chayna runaqa imaynatama gobernaron huknin hukninman tikrakachakuspa purikuqa. Primero, allin qhari kananpaq riqsisqa kananpaq, yo tengo mis principios ninanpaq huk qhawaqchallapi sayachaykunman suma sumaqta forma formalta. Chaynapi runa creen marica, ahí está, pues tiene su partido, tiene su convicción, tiene su imaninkum chayta compromiso, bueno, achka achka cosakunata rimaswanchik rikaw. Más que nada, principalmente, tiene su principio o ideología. Chaqaya huk qhawaqllapi kachkan. Chay huk qhawaqllamanta rakichakuykun y kaqa hinata yanapaykusunchik niswan riki. Kunanqa yaykurun lapizwan, lapizmanta ya lluqsiruspan huk partidota formaron. Chay partidomanta lluqsikurun, kunanqa Podemosmanña yaykuchkan. Mientras Partido Perú Consciente formakunankama. Entonces eso ya se llama oportunismo. Así que, señores, Intichaman Perú Consciente nisqan partido yanapaqkuna, ya mejor anchurikuchkaychikña. Aunque alguien me decía, ah, paychik imaynapas haykaynapas ñuqata yanapawaychik amaya paytachu. Ah, pero no pues. Ah, imaynatama ganarunki. Quizhapas mana ni haypanqapaschu chay cuota ninchu chayllamanpas. Ah, chay tope kachkan rikaw, tope. Quizá chayllamanpas mana hayparunqachu, hinaptinqa yanqa perdichkankichik tiempota wawqillaykuna pallaykuna kayna runapa partidonpiqa. Ñuqa chayna nichkaykichik ya. Yanqam perdichkankichik. Quizá chayqa llulla rimaypas. Aquí está documento wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypi nichkan documento, kaypiqa documentowanmi imata rimanchik, mana yanqataqa rimaswanchu. Ahí está, aquí dice, año bicentenario, watapa sutin, Lima, 5 de agosto, hayninpa lunisllata kay pasakun, ah. Lunisllata cartata ruwaykun kay tayta Bellido Kayna niqwan, oficio número 38, 2024 a 2025, Congreso de la República. Señor José León Luna Galvez, paypa partidonmiki kay Podemos, rikaw. Vocero del Grupo Parlamentario Podemos Perú. Presente, inscripción a la bancada Podemos Perú. Kikin mañakuchkan documentowan escribiykullawaychik partiduykichikpi nispa. Invitaciontas chaskinman karqa, a ver kay uranpi imanchkantaq, de mi mayor consideración o de mi especial consideración. Tengo el agrado de dirigirme a usted con el fin de saludarlo cordialmente y a su vez solicito tener por aceptada la invitación. O sea, invitasqakus Guidota riki, hamuya, hamukuya nispa. Tinmi chaytam aceptachkani invitawasqaykichikta nichkan, de formar parte del grupo parlamentario que representa. Solicito disponga mi incorporación. Chay ukuman yaykuykusqayñaya kachun kay cartawan nichkan. Sin otro particular, hago propicia oportunidad de expresarle mi sentimiento y consideración de estima personal. Y atentamente, Guido Bellido Ugarte, congresista de la República. Ya está, su firma. Así que mana kayqa llullachu, ahí está también abajo su pie de página, firma digital. Ahí está, pues. Kayna hukman hukman partidon partidon purikuqqa partidontaqa formachkantaq huk congresopiqa huk partidokunapi purikuchkantaq imañamá chayqa. Kayna runataraqchu presidente kananpaq akllaykuswanchik qatiqninkunatapas? Para mí no me parece. Kayna runakunaqa yanqa runakunamiki. A lo menos chay principio ninchik chayllatapas mantieninman anchaychik, takyapachakuchkanmiki imaynallapas chay gobiernom yaykuruspapas chaynachik takyapachakunqa niswanchik. Este es peor que comodín, wawqillaykuna, panichallaykuna. Este es peor que comodín. Kunan, a ver, bancadas chayta rimarisunchik. Yachasqanchik hina riki wawqillaykuna, pallaykuna, lapizmi tayta Castillowan yaykuspa mas achka achka karqa, rika casi 37 congresistas chayna kakurqa. Fuerza Popular 21, 24 kara, chayman retirakurunku. Segundo lugar era Fuerza Popular. Primer lugar era Perú Libre. Después Fuerza Popular. Pero kunan kay iskay watapi, porque 28 del 2021 al 2028 al 2022, un año. Al 2023, 2 años. Al 2024, 3 años. ¿Ah? 2025, 26, sí, sí, sí. 3 años. Kimsa watapi, imaynataq kachkan kay Congreso. Fuerza Popular es número 1, porque lapizchakuna rakinakurusqanrayku. Fuerza Popular, 21 congresistas, 4 comisiones. Alianza para el Progreso, de Tayta Acuña, 14 congresistas, 3 comisiones. Podemos Perú, 14 congresistas, 3 comisiones. O sea, kay Guido Bellido, mandar Guido Bellido afiliakuchkaptin karqa 13 pertenecen karqa 2 comisiones, pero kunan kay Podemos pa kanqa kimsa comisión. Perú Libre, ya, Perú Libre riki aschallaña, solamente 11 congresistas, o sea, una tercera parte. Y tukuruchkaña kay Perú Libre, wichichkan kay Perú Libre paqwayta. 2 comisiones, Renovación Popular, 2 comisiones con 10 congresistas, a Perú Libre 2 comisiones con 11 congresistas, Acción Popular 3 comisiones, 2 comisiones con 10 congresistas, Acción Popular, Renovación, son iskay iskaychalla. Bloque Magisterial, kay Perú Libre rakikuq, 8 congresistas, 2 comisiones, Avanza País, 8 congresistas, 2 comisiones. Juntos por el Perú, 8 congresistas, 2 comisiones. Somos Perú, 7 congresistas, 1 comisión. Bancada Socialista, 5 congresistas, 1 comisión. Honor y Democracia, 5 congresistas, 1 comisión. Bloque Democrático, 5 congresistas y 1 comisión. Chaymi chaykuna existe. Congreso ukupi. Kay musuqkuna, Bloque Democrático Popular, Honor Democracia, y bancada socialista chaykuna riki. Mientras Somos Perú juntos avanza a bloque magisterial pues lapizmanta rakikuq rikaw. Ah, chaynam kachkan kay congreso rakinasqa wawqillaykuna pallaykuna hinaspaqa chayman hinachiki kunan armaykuchkanku llapa comisiones rikaw. Comisión Economía, Comisión Justicia, Comisión... Uf. Ah, entonces Fuerza Popular haykam kachkan comisión ninkuna. Tres, nada más que tres. Ah, no, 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 cuatro, ah, cuatro comisiones tiene Fuerza Popular, son 21, pues, ajá. Tawa Comisión Fuerza Popular, tawata manejanqa. Alianza para el Progreso y Podemos, kimsa, kimsata. Perú Libremanta uraymanqa llapachallanku iskayta hukchallataña. Ah, mejor kuskanchakurunmanku, pero da igual, por ejemplo, Avanza País van juntos, no creo que se junten. Avanza País y Somos Perú. Hukllawakuspaq kapunmanchiki, a ver, tres comisiones, ¿ah? Sí, tres comisiones. Y cada uno es el otro dos, el otro uno, es lo mismo. Es lo mismo, pallaykuna. Bien, esas son elecciones generales 2026. A ver, horapas avanzachkasqa. Ah, kayta qhawarisunchik apurawchallamaña wawqillaykuna pallaykuna, porque kachka achka hora willakuykuna kachkasqa, mallayman tukuswanchu. Soldados riku wawqillaykuna pallaykuna, kay cuartel Rimac nisqanpi wañusqa rikurirun. Chaymi riki kay soldados nichkanku yakuman wichiykusqa hinaspanmi chaypi qhiqiparuspan wañurullasqa nispa. Pero ichaqa kay wiraquchas riki yaykusqanmanta pacha siempre lluqsichkanku paykuna riki día libre chayna ruwan kan riki lluqsichkanku semanapi sapa killapi hina lluqsinku según riki tupamusqanman hina. Nispansi chaypi willakunman karqa llumpayta maqata chaskichkani nispa ayllunkunaman. Y seguramente chaytachu yacharurqaku imayna, porque cuartelpiqa siempre imamantapas castigo kachkan, maqanakuy kachkan, porque chayqa mana pakasqachu. Riki maqaparurqaku, hinaptin maqachkaptinku riki wañu imarurqa. Tin como wañururqa hinaspaqa riki, ah, tumpaykuwasunmi, qamkuna maqaspa wañurachinki, mejor yakuman wischuykusun nispa riki, yakuman chay piscina nisqanman wischuykurqaku. Hinaspaqa wiraqucha imaynanpiya wichiykurqa, ah, tariruniku chay yakupim kachkasqa riki. Tinmi pawaspa hurqumuniku hinaptin wañusqaña kasqa, pero ichaqa según me según sumaq taqwichakusqankuman hina kay wiraquchaqa murawllañas kachkan aychan. Pero ima nichkanña chay médico forense, qiqipaspa wañurusqa nichkanchu imaynay kanqapas, entonces chaymi aclarana kachkan wawqillaykuna pallaykuna, aclarada kachkan. Kay wiraqucha yaykurqayki cuartelman por ingreso voluntario al ejército peruano. Llaqtan servinanrayku riki yaykurullarqa. Maypim chay tarirunku wañusqata piscina del cuartel Hoyos Rubio, Rimac lawpi. Alexander Vargas Rojas Cabo. Pay riki wañukullan cabollarqa riki, anallaraq urayllapiraq karqa riki. Kay cuartel militar Rafael Hoyos Rubio chaypi riki wañusqata tarirullanku kay domingo punchawta, qayninpa domingo punchawta. Chaysi papan nichkan manam chay wichiykuspaqa chay quchapiqa chay quchachisqankupi o chay piscinapiqa manam wañurunmanchu karqa, mana manam kaytaqa wañurachispam chayman wischuykullarqaku churichallaytaqa nispa riki taytan rimarikullan hinaspa justiciata riki mañakullan wawqillaykuna pallaykuna. Kay tayta Rolando, ah no, Alexander, Alexander Vargas Rojas, pay riki kasqa 20 watayuq. Ah, 20 watayuq joven challa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay investigación kachun. Pikunay chay wañurqachirqa chay superiorninkuna, chay kastankunalla o imaynay karqapas chayta taqwichakuchunku wawqillaykuna pallaykuna chaynata ayllukunapas mañakullachkan. Chaynata riki chaynallata wawqillaykuna pallaykuna warmachapa umanpi riki awqa rikurirun, pero mana kikillanmantachu. Astawanqa riki taytansi apasqa riki warmataqa kiruchanmanta allichachikunanpaq. chaypichu chay iskaparurqa chay awqa aw mana sumaqta tiquykuptinchu chay ukuman yaykuruspan clavakurullarqa imayna haykaynay karqapis hinaptinsi kunan chay warma kachkan wañuy patanpi wawqillaykuna pallaykuna chaysi chay rayos X-ta hurqurunku hinaspan awqata rikurullanku umachanpi kay kay kiruchanta hampispachik chay awqata riki iskaparichikus hanayman riki pasarachir hinaspa mana hurquyta atispañataq riki ñam sanuña nispa qallaramullarqa riki chay hampisqanmanta riki aw nispaq poco a poco peorian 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 ya gravichakunña hinaptin riki hospital hospitalpi wawqillaykuna pallaykuna chay rayos X nisqanta hurquspa chaypi awqata tarirullanku chaysi riki taytan nin unikuq aparqani kiruchin kiruchan hampichinallaypaqmi chayllamantam gravichakuykurqa nispa riki. Entonces chay karqa cita odontológica en el hospital Guillermo Cailín chaysi tarikuchkan riki kay distrito Villa María el Triunfo nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna chaymi nichkanku negligencia médica chay warmachaqa suqta watachayuqlla wawqichallay panchallay wañuy patanpi tarikullachkan hina kay Villa María Triunfo nisqanpi chay área odontología nisqanpi riki atendillarqaku aw kiruchanchik nanarqachu imaynay karqapas chay diente de leche ninku riki chay leche kiruchanchu wichi imaspan nanarqapas chay hampichiq pusarqa y chaykama riki kay pasakurullanman karqa chaymi riki mañachkanku chay hospitalpi kaqkunata sanción por negligencia wawqillaykuna pallaykuna ayllukuna chaynata mañachkan al encargado del hospital Guillermo Cailín kanachun ya chayta ya riki responsabilizakuchun gastukuna kachkan operación rurana kachkan chay awqa hurqunapaq y chay operación cuestan y chayta pitaq asuminqa hayka cuestaptinpas chayna pasakullachka wawqillaykuna panchallaykuna chaynataq chaynallataq esto vamos a guardarnos para próxima chayllapiñachusmi kay willakuy aunque creo que teníamos accidentes no sé imakunach karqapas esto creo que es bueno chaykamalla riki karqa rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna yaqallam chunka horasmanña asuykullachkanchik chaynaqa tukuykullanchik kay programallanchikta ripuchakusaq pachakusaqña wawqichallay panichallay. A ver si tenemos algún mensajito, algo que decir, algún comentario, algo. No hay nada, no hay nada. Entonces sí, ahora sí nos vamos, nos vamos, nos vamos, nos vamos. Paqarinkama, tutamantakama.